Sini Tipra Mothani warrior Kamal Debbarma borko kamini borok tini phungni simino bishal goro counting o thangjak kifil furu borok aro attack khaijak mani bini yago belaino durus mangkha iko naine dinaro chorilamo borok attack khaimani pathor bi khidarmani yago nangkha sing tabuk Bisramganj hospital o Bisramganj ni PHO tabuk bini treatment choloi tongo rok naine di binimo belaino pathor bi khidarjak mani thui sundru kayago sing tabuk sok pailajak Bisramganj ni PHO